E hoa here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, tātou e fārerei mai ai nā roto i te mau rāveʻa, tae noa atu i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati mai tei mātauhia. ʻOia mau, tē faʻaara atu nei au ia tātou i teie poʻipoʻi ē, e faʻaharuharuraʻa teie nō tātou, nō reira ʻoutou tei faʻaroʻo mai i teie nei faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, eʻita ia ʻoutou e nehenehe e tuō mai, ʻaore rā, eʻita atoʻa ʻoutou e nehenehe e pāpaʻi mai, terā rā, nehenehe noa ʻoutou e tuʻu mai tō ʻoutou mau manaʻo atoʻa, i niʻa iho ānei te mau haʻapurororaʻa natirara, e tāpeʻahia mai tō ʻoutou manaʻo i reira. E nō reira i teie poʻipoʻi, poʻipoʻi ʻāpī, mai tei mātauhia, tē vai ra hoʻi tā tātou tumu parau mātāmua, tumu parau ʻāpī, nō teie poʻipoʻi. E nō reira, ʻia tiʻa mai te Fatu ia tātou i te roaraʻa o teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou. I roto pū ia tātou, tē vai atoʻa nei tō tātou mau ʻorometua, tei ʻāmui atoʻa mai, nā mātou ia e faʻanaho atu, e paraparau atu, e arataʻi ia tātou i roto i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira tē ani atu nei au tō tātou ʻorometua ia Noho, ʻia ora na ʻorometua Noho, e aha tō ʻoe huru i teie poʻipoʻi, poʻipoʻi ʻāpī? ʻIa ora na, tō ʻorometua Manate, māuruuru i te Atua, i te faʻafārereiraʻa ia tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, e maitaʻi roa i roto i te aroha o te Atua, ʻia ora na atoʻa te feiā e faʻaroʻo mai nei ia tātou nā roto i teie rāveʻa, nō te ʻite hau atu ai i tāna parau. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Noho. Tē vai atoʻa ra te tahi ʻorometua ʻo tē ʻāmui atoʻa mai i roto pū ia tātou, te ʻorometua Titie, ʻorometua, e aha tō tāua huru i teie poʻipoʻi? E, ʻia ora na ʻoe taeaʻe, ʻia ora na atoʻa ia ʻoe Noho, i roto i te taime haʻafārereiraʻa ia tātou. Noa atu ā te reva e ʻere atoʻa te mea maitaʻi roa, nehenehe rā parau ē, i roto i te ʻāmuiraʻa tō tātou nei, nō te maitaʻiraʻa hoʻi, nō te nūnaʻa atoʻa e faʻaroʻo mai nei i te reira. ʻIa ora na faʻahou. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Titie, e mai tei faʻahitihia ra i nā ʻorometua e piti, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i roto i te aroha o te Atua. Te mau feiā atoʻa tei terā motu e terā motu, tei roto ānei tā rātou mau raveraʻa, mau vāhi raveraʻa ʻohipa, tei niʻa iho ānei tō rātou mau fauraʻo, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, e tae noa atu i tō ʻoutou ʻutuāfare, i te roaraʻa o teie nei poʻipoʻi ʻāpī, e ʻia tiʻa mai ʻoia ia tātou i te roaraʻa o teie mahana. E hou tātou ʻa haere atu ai i niʻa iho i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, e ani au i tō tātou ʻorometua Titie, nāna ia e faʻaoti mai tō tātou pure ʻōmuaraʻa. Terā, tēnā mai. Tō mātou Metua, māuruuru faʻahou ia ʻoe, ʻoe tei hōroʻa mātou i te fānaʻo i teie taime nei. E ʻia nehenehe pāʻatoʻa mātou ʻia tuatāpapa i roto i te hōʻē manaʻo hōʻē i tā ʻoe ra parau. ʻIa tauturu mai rā ʻoe mātou taʻata tātaʻitahi nei, i te māramarama i te raʻi i te reira. I te iʻoa o Ietu tē pure atu nei. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi nō te pure. Hoa here mā, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati ʻāpī nō teie poʻipoʻi, te haʻapiʻiraʻa nūmera 8, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou upoʻo parau i roto i tā tātou nei manuera i te haʻapiʻiraʻa tāpati, te tiʻamāraʻa, ʻaore rā te mana o te māʻiti, te aroha, e te arataʻiraʻa a te Atua, ʻaore rā te maitaʻi o te Atua. E tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava ʻōmuaraʻa, ʻīrava tāmau nō teie hepetoma, i roto i te puta a Ioane, pene 16, e te ʻīrava 33. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. I parau atu vau ia ʻoutou i teie nei mau parau, ʻia hauhia tō ʻoutou iāʻu nei, e pohe tō ʻoutou i teie nei ao, e faʻaitoito rā, ʻua riro te rē o teie nei ao iāʻu. Teie ia tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma. Mai tei mātauhia e tātou, i roto i teie nei tōata, tē tuatāpapa nei tātou te parau o te aroha e te parau-tiʻa a te Atua. I roto i tā tātou manuera o te haʻapiʻiraʻa tāpati, tē faʻahiti-atoʻa-hia ra te tahi mau tumu parau rarahi ʻo tei tuatāpapahia i roto ia te tahi mau haʻapiʻiraʻa nā mua aʻe, ā? I te hepetoma i maʻiri atu ia tātou, ʻua tuatāpapa tātou te fifi o te ʻino. E i teie hepetoma, tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa ʻāpī tā te Atua hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou i teie hepetoma. Maoti rā, te rāveʻa ia tā te Atua i tuʻu mai, i hōroʻa mai i roto i te oraraʻa o te taʻata, i niʻa iho ia te parau o te fifi, o te ʻino. ʻUa ʻite atoʻa tātou i te reira ē, i roto i te tuatāpaparaʻa, e au paʻi ē, ʻua ʻimi atoʻa te taʻata i te mau rāveʻa atoʻa, nō te aha paʻi, mai te peu ē, e parau tātou, e Atua aroha tō tātou, nō te aha teie mau fifi e topa mai ai i niʻa iho ia tātou. Nō reira, i teie poʻipoʻi, e tuatāpapa ia tātou, e aha te tumu, e aha atoʻa te rāveʻa tā te Atua e hinaʻaro e hōroʻa, e pūpū, i roto i te ʻoe, i roto i te rima o te taʻata, tātou ia i teie mahana. Nō reira, e ui au i te tahi uiraʻa mātāmua i tō tātou ʻorometua Noho. ʻOrometua Noho, i roto paʻi te tahi tuhaʻa, te tahi tuhaʻa ʻāpī o te huru o te Atua, tē parauhia ra paʻi terā parau ē, te maitaʻi o te Atua. ʻAore rā, ʻua tātara i roto te tahi parau ē i roto teie taʻo paʻi. Nā roto i te reo farāni, parauhia paʻi providence. Nehenehe ānei tātou e parau ai ē, e arataʻiraʻa paʻari teie o te Atua. O te Atua i te taʻata tae atu i tō rātou hopeʻaraʻa. E aha taua huru ra? E aha paʻi te auraʻa o teie nei taʻo, te providence? E aha te mea e ʻore e tiʻa nō tāua, taua huru nei? Nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai te tahi mau manaʻo tātararaʻa nā ʻoe? I te mea rā ē, ʻua ʻite tāua ē, ʻaita teie taʻo e faʻahitihia i roto i te parau o te Pīpīria. E terā rā, ʻua tātara iho ā ia te mau ʻaivānaʻa o te taʻo i te reira mau parau, i noaʻa mai ai taua taʻo ra. E aha taua huru ra e vai nei i roto i te Atua? Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Manate, i niʻa iho i te reira mau hiʻoraʻa, te reira mau faʻatupuraʻa manaʻo, te reira mau hōroʻaraʻa parau. Mai tā ʻoe hoʻi e faʻahiti ra e parau mau, ʻaita teie taʻo parau e vai ra i roto i te Pīpīria. Terā rā, ʻua hōroʻa te mau feiā tuatāpapa, te feiā nā rātou e ʻimi ra i te mau taʻo parau, e nehenehe e tano nō te faʻahoʻi i niʻa iho i te Atua, tā te Pīpīria e haʻapiʻi mai nei ia tātou. Teie nei e paraparau na tāua i te parau te maitaʻi o te Atua, ʻaita na e parau atoʻahia te parau nō te mataararaʻa o te Atua, i niʻa iho i te oraraʻa o te taʻata nei, tē ʻite ra ia tāua i roto i te reira manaʻo ē, tō tātou Atua, te Atua o te Pīpīria, te Atua tei tiʻaturihia e te mau taʻata atoʻa i roto i te parau nā te Atua, ʻua rau te hiʻoraʻa e vai nei ia, tē vai nei te hiʻoraʻa e haʻapāpū nei ē, ʻua arataʻi tāmau nei te Atua i te oraraʻa o te taʻata mai te ʻōmuaraʻa mai e tae atu i te hopeʻa. Tē vai ra rā atoʻa ʻo tei tupu te tahi mau ʻārepurepuraʻa, te tahi mau ʻāhehuraʻa i roto i te feruriraʻa, ʻaore i roto i te ʻāʻau. I niʻa iho i te parau nō te Atua maitaʻi, te Atua o te mataara i niʻa iho i te oraraʻa o te taʻata, ʻaore rā, e Atua atoʻa teie ʻo tei faʻauātea i te parau nō te oraraʻa o te taʻata i roto i teie nei ao. Teie nei i muri mai ai, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie poʻipoʻi, tātou e nehenehe e māramarama hope roa ai ē, ʻua faʻaauhia te taʻata nō te ora, e nō te ora anaʻe. Muri mai ra i roto i te faʻaotiraʻa e te māʻitiraʻa a te taʻata tātaʻitahi, nehenehe ai ʻoia e haʻafaufaʻa i te mataararaʻa a te Atua, ʻaore rā, tei iāna atoʻa te parau nō te haʻafaufaʻa ʻore raʻa i te haʻapaʻo maitaʻi o te Atua i tōna oraraʻa. Terā ia te tahi tuhaʻa manaʻo, tē nehenehe e hōroʻa atu i teie hora, ʻorometua Manate. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Noho, nō teie mau haʻapāpūraʻa i niʻa iho hoʻi i te parau nō te mataararaʻa o te Atua. Tē ʻite ra tātou ē, ʻaita hoʻi te Atua i faʻataʻa noa aʻe ia tātou i roto i te parau o te maitaʻi ʻaore rā te ʻino. ʻUa ʻite ra tātou ē, tē haʻapāpū nei te parau a te Atua, tē haʻapāpū atoʻa nei te tiʻaraʻa o te Atua i roto i tō tātou oraraʻa hoa here mā, maoti rā, tē hinaʻaro nei te Atua ʻia noaʻa noa ia tātou, ʻia rave noa tātou i te ʻohipa maitaʻi, mai tōna tiʻaraʻa, mai tōna atoʻa huru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Noho. E fāriu atu vau i niʻa iho i tō tātou ʻorometua Titie, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō te poʻipoʻi. Tē nā ʻō ra paʻi te tahi uiraʻa nā ia ʻoe, ʻorometua Titie. Nā hea paʻi tātou, ʻaore rā, nō ʻoe paʻi e te ʻorometua, e nehenehe ai e faʻatupu i te taʻa-ʻē-raʻa. ʻAore rā, te tuearaʻa i rotopū i te maitaʻi o te Atua. te mataararaʻa o te Atua, e nāhea paʻi te reira e faʻataʻa-ʻē-hia, ʻua faʻataʻa-ʻē na te Atua i roto i tāna parau. Terā rā, nō tātou paʻi i teie mahana. E aha tō tātou parau i au i te manaʻo o te Pīpīria? E aha te tahi manaʻo tā tātou e nehenehe e tuʻu atu i roto i terā mataararaʻa a te Atua? Māuruuru maitaʻi i tēnā uiraʻa tā ʻoe, taeaʻe. I roto i terā parau, tē vai ra paʻi terā manaʻo ē, mai te peu ē roto tō tātou fānauraʻahia mai te ao, i te mea ra ē, tē vai ra hōʻē pae, ʻua faʻataʻa-ʻē-na-hia ʻōna nō te pohe. ʻĀreʻa rā te tahi pae, ʻua faʻataʻahia rātou nō te ora. Terā mau haʻapiʻiraʻa, mea maoro terā mau haʻapiʻiraʻa, ʻua ʻōmua roa mai terā mau haʻapiʻiraʻa roto ia Maratino Rutero, i tōna tau, mā te haʻapāpūraʻa i roto tāna mau heheuraʻa, e hōʻē tuhaʻa taʻata, pae taʻata, ʻua faʻanahohia ʻo rātou nō te ora, ʻāreʻa rā te tahi mau tuhaʻa, te tahi pae tuhaʻa ra, ʻua faʻanahohia rātou nō te pohe. I roto i te mau haʻapiʻiraʻa nei, ʻeiaha atoʻa e moʻehia ia tātou Maratino Rutero, hōʻē taʻata teie, tāna mau haʻapiʻiraʻa rahi tō roto ia teie haʻapiʻiraʻa a te Roma, a te Roma. Te auraʻa ra te mau haʻapiʻiraʻa i tāna ʻiriti mai, mau haʻapiʻiraʻa ʻāpī terā tāna i heheu na i tōna tau, e tē vai roa ra te tahi mau ʻānoʻiraʻa i roto terā mau haʻapiʻiraʻa a Roma i roto. Te auraʻa ra, te mau feiā ʻo tei māʻitihia nō te oraraʻa, ʻo rātou e haere ia rātou i niʻa i te raʻi. ʻĀreʻa te mau feiā ʻaita ra, e haere rātou hōʻē vāhi tīaʻiraʻa. Tē taʻahia ra te ʻānoʻiraʻa o te mau haʻapiʻiraʻa e vai nei i roto terā, i roto tā Maratino Rutero i haʻapiʻi mai, e te ʻānoʻiraʻa, e te mau haʻapiʻiraʻa tāna i haʻapiʻi i roto teie nei, i roto nei te haʻapiʻiraʻa a Roma i tōna ra tau. E taua haʻapiʻiraʻa ra, ʻua rave faʻahouhia mai te reira nā Ioane Taravino. E ʻua tūraʻi roa ʻoia, e ʻua tūraʻi roa ʻoia teie nei haʻapiʻiraʻa hōʻē faito maitaʻi roa. E nō teie tau rā, tē ʻitehia ra te hape o teie nei faʻanahoraʻa, inaha hoʻi ē, ʻaita te Atua i faʻanaho te ʻohipa mai te reira te huru. Tāna ʻōpuaraʻa i au pāpaʻiraʻa a Ezekiela pene 18, 32. Tē nā ʻō ra, ʻaore ʻoʻu māuruururaʻa ʻia pohe noa aʻe te hōʻē e fāriu mai, e ʻia ora. Te hinaʻaro rahi terā o te Atua ʻia ora pauroa, ʻeiaha rā roto terā mau haʻapiʻiraʻa i haʻapiʻihia mai. E aha te mataararaʻa i te reira? Te mataararaʻa i te reira. Te Atua, ʻua māʻiti maitaʻi te taʻata te Atua, te taʻata, nō te hōʻē faʻanahoraʻa. E tumu ʻohipa, te parau hoʻi nō tōna oraraʻa, e a muri noa atu. I faʻanaho mai ʻōna te parau nō Ietu, nō te pouroaraʻa mai raro, ʻia ora pāʻatoʻa. Mai te faʻaotiraʻa rā i roto i te reira mau faʻanahoraʻa, nā te taʻata iho te reira e faʻaoti. E ʻere nā te Atua, nā te taʻata iho e faʻaoti te reira. Rave tāua hōʻē hiʻoraʻa. Te ariʻi taura. ʻUa hinaʻaro teie nūnaʻa te hōʻē ariʻi nō rātou, e ʻua māʻiti mai te Atua hōʻē mea maitaʻi roa tāna e ʻite ra. E ʻite mai nei ʻōna te ariʻi taura, tāna ia i rave mai. Mea maitaʻi hoʻi taura roto tāna ʻohipa, tē nehenehe e parau. Teie nei rā. Te taime i parau ai ʻoia ʻia haere e nīnāhia te hōʻē ʻoire, te nūnaʻa tae roa atu i te parau ʻanimara. ʻUa māʻiti mai ʻo taura te tahi mau ʻanimara maitaʻi, maitaʻi ia, e tē nehenehe e parau, nō te pupuraʻa tūtia, haʻamāuruururaʻa i tōna Atua, e ʻārueraʻa i tōna Atua. ʻIa hiʻo-anaʻe-hia roto tōna feruriraʻa, e ʻere mea ʻino. Te parau rā, ʻeiaha. ʻEiaha. ʻUa ara maitaʻi ʻōna, teie parau, pauroa, te taʻata, tae roa atu te ʻanimara e au i haʻamauhia. Rave mai nei ʻōna i tāna raveraʻa, mai tei faʻahiti ia i roto i te feruriraʻa, e ʻere mea ʻino. Te parau rā, ʻeiaha roa atu. Tei ʻō te taʻa-ʻē-raʻa te parau nō te taʻata, nō tōna ora, e tōna pohe i roto i tāna faʻaotiraʻa. Mai te reira taime ʻo Taura i haʻamata i ʻere ai i tōna tiʻaraʻa ariʻi. Tē ʻitehia ra nō te mataararaʻa te parau, nō te mataararaʻa, nō te ʻohipa a te Atua. ʻO tātou te taʻata, e au tātou ʻia faʻanaho tā tātou mau faʻaotiraʻa. ʻOia atoʻa nō roto i te poieteraʻahia teie nei ao, pauroa mea maitaʻi, teie nei parau. E ono taime mataararaʻa mai mea maitaʻi, e pae hopeʻaraʻa mea maitaʻi roa. I roto i te taime i haere mai ʻo te ʻōfī ra e parau i tāna parau. Te parau nō tāna parau. Tei roto ʻē na Atamu mā te hōʻē vāhi maitaʻi roa. ʻAita te Atua i ʻōpua te mea ʻino nō rāua. Te vāhi mea maitaʻi roa, teie nei parau. E fānaʻo, e fānaʻo, te fānaʻo rahi. Teie nei rā, i roto nō te haʻavarevare-raʻa a teie nei ʻōfī nei, tē ʻitehia ra te ʻohipa i tupu mai muri mai. Te parau nō tō rāua pohe, e ʻere nā te Atua i ʻōpua te reira e ʻia pohe rāua. Tē vai ra terā manaʻo i muri mai, ʻaita rāua i rave hōʻē faʻaotiraʻa. Tē vai ra rā terā manaʻo i muri i tāpae i niʻa iho teie faʻaotiraʻa. Niʻa iho terā parau ē, eʻita ʻōrua e pohe. Tē ʻitehia ra i ʻōna nei, ʻo Tātani, e ʻōna te taʻata mātāmua roa i tuatāpapa te parau a te Atua. E ʻōna tē tātara nei teie parau tōna auraʻa mai, mai te mea ra ē, te parau tā te Atua i parau na, e ʻere mai te reira tā ʻōrua e manaʻo ra. Tē tātara ra ʻōna i terā parau. E te ʻohipa ia i tupu i roto i tō Eva ʻāʻau. Tō Eva ʻāʻau i tāpeʻa roa mai ai teie māʻa. Te parau nō te hopeʻaraʻa o te hōʻē taʻata. Terā paʻi parau ē, c'est le motif. Te mea e vai ra i roto iāna. E nā te reira e rave hōʻē tāna, e mea nā roto terā feruriraʻa tāna, e rave ai ʻoia hōʻē faʻaotiraʻa, e te mea maitaʻi roa i tāna māramaramaraʻa. Te ʻohipa atoʻa ia e tupu ra i tō tāua ʻanotau teie mahana, tā tātou ia haʻapiʻiraʻa faʻahiahiahia ai. Nō te mea, i roto teie mau haʻapiʻiraʻa a tā te Atua i hōroʻa mai, e i roto te māramaramaraʻa o te mau pupu o terā tau e terā tau tae mai i tō tāua mahana, tē ʻitehia ra te ātea-ʻē-raʻa, e te manaʻo o te Pīpīria, e te manaʻo iho tā te taʻata e manaʻo ra i niʻa iho te Pīpīria. Tei ʻō ia, te parau nō te araraʻa, hōʻē noa rāveʻa, e au ʻia ʻāpeʻe maitaʻi nō te mau pāpaʻi atoʻa, ʻeiaha e rave noa mai hōʻē tuhaʻa pāpaʻi. ʻA faʻanaho ai tātou i tā tātou i parau i niʻa iho, e au ʻia rave i te taʻatoʻaraʻa o taua pene ra, ʻaita anaʻe terā mau pene nā mua e terā hōʻē pene nā muri, ʻaita anaʻe taua puta taʻatoʻaraʻa, e ʻia hōʻē pāʻatoʻa i roto i te Pīpīria, nō te mea, mai te puta Tenete tae atu i te puta ʻApotarupo, e ʻere pupu, e ʻere pāpaʻi ʻē atu terā. Hōʻē pāpaʻi terā, e au te mau parau atoʻa ʻia tūʻati. Mai te peu ʻia faʻanaho noa mai terā, nehenehe parau e tei vaho ʻē na tātou. E te vāhi e faufaʻa ai tātou i teie mahana, te parau nō te araraʻa i te reira. E au te ora mure ʻore, e niuhia ʻoia i niʻa iho te parau mau. ʻIa niuhia ʻoia i niʻa iho te parau mau. Hōʻē hiʻoraʻa rahi nō vau teie parau nei, ʻia niuhia i niʻa iho te parau mau. Mea rahi te mahana, mea rahi te mau nūnaʻa, hōʻē te nūnaʻa e tiʻaturi ra iā Puta. Noa atu e tiʻaturi rahi tō ʻoe nei iā Puta, eʻita roa te ora. Eʻita. Terā paʻi parau ē, e tiʻaturi paʻi i niʻa iho te faʻaroʻo, i te faʻaroʻo, e au te faʻaroʻo, i ʻō paʻi tō ʻoe ora. E nāhea rā te faʻaroʻo, te reira te parau. Nō te mea, mai te peu taʻoto tāua nei iā Puta, ʻeita e tāpae. Taʻoto tāua nei teie tiʻaturi a te Mahometa, eʻita e tāpae. Taʻoto tāua nei iho teie tiʻaturiraʻa a te mau ʻInitia, eʻita e tāpae. Taʻoto noa atu ā tāua nei iho iā Taʻaroa, eʻita e tāpae. E au te parau, ʻia niuhia i niʻa iho te parau mau, ʻeiaha e niu noa i niʻa iho te reira parau ē ʻo te faʻaroʻo ra. Eʻita roa atu. Hōʻē auraʻa parau terā nō tā tātou haʻapiʻiraʻa atoʻa nō teie mahana. Terā ia te ʻorometua Manate, te parau tāʻu hinaʻaro haʻatae iā tātou. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Tite, nō teie mau haʻapāpūraʻa, hoa here mā, tē ʻite ra tātou ē, Te mea i faʻatupuhia, tā te taʻata e faʻatupu ra i roto i te taʻa-ʻē-raʻa, i roto pū i te arataʻiraʻa, ʻaore rā te maitaʻiraʻa o te Atua, e tae noa atu te oraraʻa i faʻataʻa-ʻē-hia. Maoti rā, e ʻere te ʻōpuaraʻa a te Atua teie. ʻAita te Atua i ʻōpua iā ʻoe mea e ora mai ʻoe, e tītaʻi, e fānaʻo ʻoia i te ʻino, ʻaore rā e pohe ʻoe. ʻAita te Atua i faʻataʻa noa aʻe, ʻaita te Atua i ʻōpua noa aʻe, i roto i terā mataararaʻa tōna. ʻUa tiʻaturi rā tātou i teie mahana, ʻia au tā te Pīpīria arataʻiraʻa, ʻo te Pīpīria anaʻe te nehenehe e tauturu iā tātou, mai tā ʻorometua Titie e faʻahiti i roto ia i tōna mau manaʻo i vauvauhia mai. Māuruuru maitaʻi, e ʻorometua Titie. Haere atu ā tātou i mua i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te tuhaʻa mātāmua, i roto i te mahana mātāmua, tē nā ʻō ra paʻi te upoʻo parau tā tātou nei haʻapiʻiraʻa tāpati, te mahana mātāmua, tō tātou Atua mana hope. ʻIte ra tātou ē, e Atua mana hope tō tātou, e Atua tāʻōtiʻa-ʻore-hia tō tātou i roto i te mau manaʻo atoʻa, i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, e tae noa atu i roto i te mau ʻōpuaraʻa atoʻa. ʻOrometua Noho, tē vai ra te tahi uiraʻa tāʻu e hinaʻaro e ui atu iā ʻoe, tē nā ʻō ra paʻi teie nei uiraʻa, i te tahi mau taime, e manaʻo te taʻata ē, e tupu te mau mea atoʻa mai tā te Atua e hinaʻaro. I roto i te Roma i te pene 8, teie rā, mai te peu paʻi ē, e ʻere te reira te auraʻa o te mana ariʻi o te Atua. E aha ia tōna auraʻa? Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Manate, i te reira uiraʻa tā ʻoe e vaiiho mai nei i teie hora. Parau mau, ia i roto i tā tātou tumu parau nō teie mahana, i hōpaʻi ai te tuhaʻa parau ai ē, e Atua mana hope, e Atua hau mana hope teie tā tātou e tiʻaturi nei. Teie rā, mea faufaʻa atoʻa rā nō tātou ia ʻite, e aha paʻi te auraʻa o te parau ē, e Atua mana hope. E aha paʻi te auraʻa o te parau ē, e Atua pūai, i roto i te hia tuhaʻa ʻoia e riro ai ē, e Atua mana hope. Nō te mea e hiʻo anaʻe tāua i roto i te ʻāʻamu o te Pīpīria, te hiʻoraʻa o te mau taʻata tā rātou e hiʻo ra i te Atua, tē faʻariro rātou i te Atua, e Atua mana, e Atua pūai, e Atua hanahana, e Atua tura, e Atua moʻa, e Atua faʻaherehere, e Atua hāmani maitaʻi. E te reira te mau parau paʻi ia tāua, e te mau taʻo parau, tā rātou i tuʻu i niʻa iho i teie Atua tā tātou e tiʻaturi nei. Teie nei rā, tē vai nei ra rā te hōʻē tuhaʻa, mai tā ʻoe parau iho ra ē, terā manaʻo ai ē, pauroa te mau mea atoʻa, e tiʻa i te hinaʻaro o te Atua. Tē faʻatupu nei te mau mea atoʻa i te maitaʻi o te Atua. Teie nei rā, e au ia tātou e pāpū maitaʻi ē, tē vai ra hōʻē vāhi, tē vai ra hōʻē tuhaʻa i roto i te oraraʻa o te taʻata, tē riro nei te Atua, e ʻitehia tōna pūai ʻore, tōna mana ʻore, i roto i te oraraʻa o te taʻata, maoti rā i te parau o te faʻaotiraʻa. Mua i te parau nō te māʻitiraʻa. Teie nei te mea tā tātou e tāpeʻa maitaʻi i te ʻōmuaraʻa, ʻua hāmanihia te taʻata nō te ora mure ʻore, nō te pārahi i roto i te tau mure ʻore, te taime topa i roto i te hara, ʻua ʻimi ā te Atua i te rāveʻa nō te faʻaora i te taʻata mai roto mai te ʻino o tāna i rave. E teie mahana, tē tītau faʻahou mai nei ʻoia ia tātou, e faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, ʻia māʻiti ʻoe i terā māʻitiraʻa e peʻe ia Ietu, tē vai ra ia terā oraraʻa o te tau mure ʻore i te fenua ʻāpī e tīaʻi mai nei iā ʻoe. Teie nei rā, mai tāʻu e parau atu nei rāua ra, tē vai nei te hōʻē ʻohipa, tē vai ra hōʻē vāhi, eʻita te Atua e nehenehe e, i parau tāua eʻita te Atua e nehenehe e rave, nō te mea ʻua vaiiho ʻōna i te parau nō te tiʻamāraʻa i te taʻata e māʻiti. E nō te reira, e rave rahi te mau ʻīrava i vaiihohia mai, i roto i te Ieremia pene 29 i te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra paʻi te Pīpīria ē, ʻua ʻite hoʻi au i tāʻu i ʻōpua i ʻoutou nei, tē parau mai ra Iehova. ʻŌpuaraʻa hau, e ʻere tō te ʻino, hōroʻa atu vau i te tiʻaturiraʻa i tō ʻoutou hopeʻa. Teie nei tē ʻite ra tāua i ʻō nei i te manaʻo o te Atua i parau ʻōna ia Iuta i te tau o te perofeta Ieremia, parau ra ē tāna ʻōpuaraʻa, e ʻōpuaraʻa maitaʻi nō te hau, e ʻere te ʻōpuaraʻa ʻino. ʻAita hōʻē aʻe taime e hinaʻaro te Atua i te tōtōā i te taʻata. Terā rā, nā tātou, e parau vau ē, nā tātou e hōroʻa i te rē i te Atua, nā tātou atoʻa ra e haʻapau i te Atua. I niʻa iho i tā tātou māʻitiraʻa e nehenehe te Atua e riro ei Atua pūai, nehenehe atoʻa ra i roto i tā tātou māʻitiraʻa e riro mai te Atua ei Atua pau. ʻAita rā ʻoia i pau i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa, Nō te mea, ʻua faʻaʻite mai te parau o te poieteraʻa ia tātou, i te faito o te Atua tā tātou e tiʻaturi nei, tā tātou e ʻite nei. Teie nei rā, i roto rā i te oraraʻa o te taʻata, tē vai nei ia te parau nō te pūai-ʻore-raʻa i roto iāna, nō te mea, nehenehe ʻoia e rave, e riro rā rā tō te raʻi te parau ai ē, ʻua tano iho ā ia te parau a Tātani ē, e Atua haʻavī teie. E Atua teie ʻo tē ʻore e hinaʻaro ra ʻia nehenehe te taʻata ʻia māʻiti, ʻia nehenehe te taʻata ʻia feruri, ʻia nehenehe te taʻata ʻia rave i te hōʻē faʻaotiraʻa. ʻEita te Atua e nehenehe e haru i tā tātou faʻaotiraʻa, nehenehe rā te Atua e faʻahiroʻa ia tātou, i te ʻohipa tā tātou e rave ra, e ʻere i te mea maitaʻi. ʻEita rā ʻōna e nehenehe e māʻiti nō tātou. Nō te reira Iosua e parau ai ē, ʻāreʻa vau e tōʻu ʻutuāfare, haʻamori mātou ia Iehova. ʻUa rave Iosua i te māʻitiraʻa ē, e auraro ʻōna i te Atua. E riro te Atua, e Atua mana hope, e Atua pūai nōna, nō te mea ʻua māʻiti ʻōna i te paʻepaʻe i te Atua i niʻa. Nehenehe atoʻa rā te Atua e riro i roto i te hiʻoraʻa a te taʻata nei i te haʻapauhia, ʻia au i te māʻitiraʻa a te taʻata. Te tahi ia manaʻo nō teie taime. Māuruuru. Māuruuru, tō ʻorometua Manate. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Noho nō te mau haʻapāpūraʻa. ʻO here mā, tē ʻite ra tātou ē, te mana hope o te Atua, ʻua tiʻa hoʻi ʻōna i niʻa iho i tōna vairaʻa. Te mea ʻino, ʻaore rā te mea maitaʻi, nā tātou, e tiʻamāraʻa tō tātou, e māʻitiraʻa tātou, ʻo vai tā tātou e hinaʻaro e haʻamori, ʻo vai tā tātou e hinaʻaro e paina tō tātou oraraʻa, e paina tō tātou taime, tō tātou mau manaʻo atoʻa. E nō reira, ʻaita atoʻa te Atua i taui noa i tōna huru. Mai te mātāmua mai ā, tae noa atu i teie mahana, e tae noa atu i roto i te mure ʻore raʻa o teie nei tau. Māuruuru maitaʻi, e te ʻorometua Noho, nō teie mau haʻapāpūraʻa, e tē vai atoʻa ra paʻi te tahi mau manaʻo, tā te ʻorometua Noho i tātara mai, terā ia parau nō te tiʻamāraʻa, terā māʻitiraʻa, ē? E ʻua tātara riʻi mai tō tātou ʻorometua i te reira. ʻOrometua Didier, i roto paʻi i tō tātou oraraʻa, e aha te tahi mau raveraʻa, ʻaore rā te tahi mau faʻahepo, faʻahopeʻaraʻa, ē? Nō ʻoe i roto i te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa o te Pīpīria, i roto i te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa nō te parau a te Atua, ē? ʻO tei faʻataʻahia, ʻo tei faʻataʻa ra, i te mau mea atoʻa e tupu ʻia au i te hinaʻaro o te Atua. E te tahi uiraʻa tāʻu atoʻa e hinaʻaro e ui atu iā ʻoe, e aha te mau fifi rahi tā teie mau haʻapiʻiraʻa, ē, e faʻatupu ra nō niʻa iho hoʻi rā i te ʻino? Māuruuru ā. Te manaʻo rahi i te mea ra ē, te hinaʻaro o te Atua tē tiʻahia, ā? E tupu nō te mea e mana rahi tōna. E aha te fifi e ʻitehia i niʻa iho i teie nei faʻanahoraʻa, teie mau parau? Tē ʻite maitaʻihia ra i teie ʻohipa nei, i teie anotau tō tātou nei, ā? Hōʻē hiʻoraʻa, ʻia parau nei paʻi tātou i te parau ē tā Ioane, parau Ioane pene 3, ʻīrava 10, parau ē, i aroha te Atua i tō te ao, e ʻua tae roa i te hōroʻa tāna tamaiti fānau tahi. Terā parau, ʻua tiʻahia hoʻi i niʻa iho tōna vairaʻa. Tē vai atoʻa ra te fifi e ʻitehia ra i roto i teie parau. ʻIa au te tātararaʻa i teie mahana a te mau taʻata. Te auraʻa ʻia hiʻo nei i roto i teie mau manaʻo tā rātou, inaha ē ʻua pohe Ietu nōʻu. Te auraʻa i muri mai te feruriraʻa ra, rave noa atu ā vau tāʻu mau peu, tāʻu mau pape. Inaha ē ʻua pohe Ietu, e ora ia vau. Te reira riʻi paʻi te mau feruriraʻa ʻia hiʻo nei ʻoe, ʻia paraparau nei te taʻata. ʻEiaha rā ʻia moʻehia. E Atua parau tiʻa teie. Te auraʻa, ʻia parau nei te Atua parau tiʻa, e Atua moʻa. Te auraʻa rā te ʻohipa parau tiʻa ʻore, ʻaore te mau ʻohipa moʻa ʻore i mua iāna, eʻita e tūʻati iāna. ʻIa au hoʻi tā Ioane pene 14, ʻīrava 23 e parau ra, terā paʻi e parau ē, ʻia hinaʻaro mai te taʻata iāʻu ra, e haʻapaʻo ʻoia i tāʻu mau parau, e here mai hoʻi te Metua iāna, e haere atu hoʻi māua iāna ra, e pārahi mau atu ai i ʻōna ra. Tē ʻitehia ra e ʻūna nei i roto i teie parau ē, te vairaʻa paʻi te parau nō te Atua, e ʻia tupu paʻi tōna mau hinaʻaro mai te mea ra e mana tōna. Tē ʻitehia ra e ʻūna nei, te tāʻōtiʻaraʻahia o tōna mana. E aha taua tāʻotiʻaraʻa ra, te parauraʻa ia o te taʻata ʻo tē hinaʻaro iāna ra e herehia mai ia ʻōna. Terā, e parau teie tā Ioane e parau nei, ʻia taiʻo na tātou te puta a Ioane te ʻōmuaraʻa ra, tē pāpaʻi ra ʻōna ia hōʻē pupu taʻata. Hōʻē pupu taʻata ʻo tē faʻahanahana ra ia Teofiro. Teofiro, hōʻē ia taʻata ʻo tē faʻahanahana ra i te Atua. E te taʻata tē faʻahanahana ra i te Atua, tē haʻapāpū maitaʻi ra ʻōna tō tāna ʻevaneria, ʻo te mau feiā ia ʻo tē hinaʻaro mai, ʻo tē haʻapaʻo i tāna parau. Te auraʻa ra, i ʻō nei tē ʻitehia ra te ʻōtiʻaraʻa o te mau feiā ʻo tē haʻapaʻo i tāna parau, e te tahi pae i ʻore i haʻapaʻo i tāna parau. Tei ʻō nō teie ʻohipa te vairaʻa. Nō te parau ra, e mana rahi tōna, ʻua tupu te mau mea atoʻa i roto i teie nei ao, ʻia au tōna hinaʻaro. Tōna hinaʻaro ʻia maitaʻi hoʻi te taʻata. I faʻahiti mai na ʻo te ʻorometua noho i ʻānaʻu iho nei, terā faʻaotiraʻa a te taʻata. Te faʻaotiraʻa a te taʻata, tei ʻō te tumu mātāmua roa. Tuʻu mai nei te Atua i taua rāʻau ra i te ʻō vine, te ʻō i ʻEtene. ʻEiaha e haʻuti terā. Mea pāpū maitaʻi te parau. ʻAita rā, ʻua tāpeʻa roa atu e rāua rave roa mai. I roto teie tumu parau, tē ʻitehia ra teie parau ʻeiaha ʻoe e haʻuti, mai te mea ra tē hiʻo ra te taʻata teie parau, mai te mea ra hōʻē faʻaheporaʻa teie tā te Atua e parau ra ʻeiaha. Nehenehe e parau ē, te tātararaʻa i muri mai e ʻaita atoʻa mai te reira roa. Nō te mea teie hōʻē tāmataraʻa teie i niʻa iho tō rāua tiʻaturiraʻa. ʻEiaha rā tāmataraʻa i niʻa iho te faʻaroʻoraʻa i tāna parau. Parau, ʻeiaha. E ʻere tei niʻa iho i niʻa iho ʻeiaha, ʻeiaha. Tei niʻa iho rā terā manaʻo ē, tiʻaturi mai ʻōrua i te parau tāʻu e parau atu ra. Tei ʻō terā vai te ʻohipa i vai ai. Mai te peu ʻeiaha, ʻeiaha, e hoʻi mai hoʻi ia, e tano hoʻi i te parau tā Tātani parau ra ē, e Atua ʻino. ʻEita roa atu te reira, e Atua aroha teie. Te parau tāna hinaʻaro parau, ʻia au faʻaʻānaʻi i teie rāʻau tuʻu i roto i te ʻō vine. ʻEiaha ʻōrua e haʻuti, tiʻaturi mai ʻōrua i te parau tāʻu e parau atu ra. ʻUa ʻite au e aha tāʻu e parau atu ra ia ʻōrua. E tē tauturu ra ia ʻōrua i roto i tēnā arataʻiraʻa. Tē ʻitehia ra, ʻua ʻite, nā te Atua e faʻatupu i tōna hinaʻaro i te mau taime atoʻa, hinaʻaro terā o te Atua. Te faʻaotiraʻa ra, e ʻere roa ia mai te reira. Nā te taʻata tātaʻitahi ora, ora mai tāua hōʻē hiʻoraʻa. Te hiʻoraʻa. Te fifi paʻi e ʻitehia i roto i teie ʻohipa. Hōʻē hiʻoraʻa Rutifera. Rutifera. Teie nei merahi rahi ra, hāmani te Atua. ʻIa te pāpaʻiraʻa a Ezekiela pene 28, tē nā ʻō ra, tē nā ʻō ra te parau. E au ʻoe i te tāpaʻo ʻoʻoti huru ʻēhia ra. ʻUa ʻī ʻoe i te paʻari e te purotu nehenehe roa ra. Tē ʻitehia ra i roto i te taime ʻōna i poieteraʻahia, te faito, te faito o teie nei merahi. Hōʻē faito rahi, tē nehenehe parau, ʻaita hōʻē nehenehe tūʻati, ʻaita e merahi ʻē atu e nehenehe tūʻati atu i pīhaʻi iho. ʻAita rā ʻōna e ʻite i te ʻohipa e tupu i muri mai. E ʻua ʻite pāʻatoʻa tātou te ʻohipa i tupu i muri mai, te parau i te faʻatupuraʻa terā tamaʻi i niʻa i te raʻi, ʻaita nā vai te reira tau tamaʻi ra i pauroa mai i raro nei. E tiʻa teie tamaʻi tupuraʻa, tei niʻa iho nei mai tā tātou tumu parau e paraparau ra nō teie mahana nei. ʻIa au te pāpaʻi a Torinetia 2 pene 4 ʻīrava 4, tē nā ʻō ra. ʻOia te feiā i haʻapōirihia tō rātou ʻāʻau. ʻĀra ʻāʻau faʻaroʻo ʻore e te atua o teie nei ao ra. ʻIa ʻore te māramarama o te ʻevaneria hanahana o te Mesia ʻia ʻanaʻana mai. ʻOia te feiā i haʻapōirihia tō rātou ʻāʻau faʻaroʻo ʻore, ʻa tahi roa te tumu i ʻō nei, ʻāʻau faʻaroʻo ʻore, ʻaita e hinaʻaro tā rātou, ʻaita e hinaʻaro te parau a te Atua. ʻUa hinaʻaro rā e haʻapaʻo te ʻohipa ʻē atu. Teie nei tē ʻite-atoʻa-hia ra te ʻohipa i muri mai, ʻāʻau faʻaroʻo e te atua o teie nei ao ra. Te ʻohipa terā i faʻatupuhia e te atua o teie nei ao ra ʻo Tātani. Teie nei rā, ʻia haere tāua ʻia hiʻo teie parau nō teie ʻāʻau. E matara mai te taʻo Hereni noema. Noema, c'est la prise de décision. Noema, faʻaotiraʻa te taʻata i tāna faʻaotiraʻa. Noema, te raveraʻa e te taʻata hōʻē feruriraʻa ē, teie te mea maitaʻi aʻe nōna. Tei ʻō Tātani te haʻutiraʻa. Te Atua, te rave ra te Atua tāna nā te parau ē, Māʻiti mai tāʻu mau parau. ʻO Tātani, tē rave ra ʻōna i tāna mau faʻaotiraʻa, tāna mau faʻarapuraʻa, e ʻua tiʻaturi maitaʻi te taʻata i te reira, te ʻohipa terā e tupu ra i raro nei. E ʻere nā te Atua te reira i faʻatupu. Nā te taʻata iho i faʻatupu ʻia au tōna ra hinaʻaro. E ʻua pūai aʻe te taʻata i niʻa iho tōna hinaʻaro i tā te Atua iho. Te fifi e tupu ra tā i te hiʻoraʻa mātāmua ia, nō te parau nō Rutifera, te piti o te hiʻoraʻa. Te fifi tāʻu i ʻite atoʻa i ʻō nei, mai te peu parau e tātou ē, te mau mea atoʻa e tupu ra, nā te Atua nō te mea e mana rahi, mana rahi tōna. E parau atoʻa vau te reira parau eʻita roa, nō te aha? Nō te mea tāna iho ʻua haʻatātaurohia, tāna iho tamaiti. ʻO vai ia te taʻata hinaʻaro e haʻatātauro tāna tamariʻi? ʻAita e taʻata. Tē pāpaʻi-rahi-hia teie puta teie mahana nō tāua nei te taʻata nei. Nō te mea, ʻua hiʻa te ao i roto te hara. E nō terā hiʻaraʻa, i hōroʻa mai ʻōna teie pāpaʻi nā mua roa i roto ia Mōte i te faʻauruaraʻahia mai, e nā reira te mau perofeta e tae noa mai nei i te tau o te faufaʻa ʻāpī, tau parau i teie nei ao, nō te mea ʻua hara o teie nei ao, ʻua hara o teie nei ao, e i roto i te hana, tē ʻitehia ra te ʻōpuaraʻa mātāmua ra a te Atua, te parau ia nō te poheraʻa tāna tamaiti, ʻaita atu maoti ra i ʻō. Te poheraʻa tā rātou tāna tamaiti iho. ʻIa taiʻo na mai tātou i roto Petero 1, te pene 1 ʻīrava 10. ʻO te ora ia o te mau perofeta i uiui e ʻimi mau, i te uiui, i te ʻimi pāpū maitaʻi, ʻo tei tohu i te maitaʻi e riro mai ai ia ʻoutou na. I roto i te ʻīrava 10 e te ʻīrava 11, tē faʻahitihia ra te parau nō teie mau perofeta i mūtaʻa iho ra, ʻua pāpaʻi rātou i te parau inaha ʻua faʻauruahia mai te Atua, teie nei rā, tē uiui ra rātou, e tē ʻimi ra rātou, ʻo tō teie mau parau tohu nei, e haʻamau na te auraʻa teie parau tohu. Te auraʻa ra, ia rātou i pāpaʻi noa ai i teie mau parau, ʻaita atoʻa rātou i māramarama maitaʻi. Tei roto rātou i te feruriraʻa, e haʻamau na te auraʻa i teie parau. Haere mai te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra. E ʻua faʻaʻitehia mai hoʻi rātou ē, e ʻere nō tō rātou iho, nō tātou rā, tā rātou i tuʻu mai ra i te mau mea i parauhia mai ia ʻoutou i teie nei, e te feiā i aʻo mai ia ʻoutou i te ʻevaneria. Mā te Vārua Maitaʻi i tonohia mai mai te raʻi mai ra. ʻOe, mau mea ia i tā te mau merahi e faʻaʻao mai e hiʻo. ʻUa haere riʻi au hiʻo i teie parau. Te mau perofeta, ʻaita rātou i māramarama maitaʻi i te ʻohipa tā rātou i pāpaʻi. E tē ʻimi ra, e tē uiui ra, e haʻamau na teie parau. E teie te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra ʻōna, tē nā ʻō ra, tā te mau merahi e faʻaʻao mai e hiʻo. Te auraʻa teie mau merahi, ʻaita atoʻa rātou e māramarama maitaʻi ra teie parau i pāpaʻihia, i tohuhia. ʻAita rātou i māramarama maitaʻi. I roto i tāʻu heheiraʻa i teie parau, tē ʻite ra vau te fifi e vai ra. I roto paʻi i terā manaʻo ē, e mana rahi tō te Atua, te mau mea atoʻa e tupu ra i teie nei raʻi, nāna ia e tupu ai. Tē ʻitehia ra e ʻōna nei ē te vāhi fifi ia o teie parau. Te mau merahi ʻaita rātou i ʻite, aha te auraʻa i terā parau. Te auraʻa i terā parau, tupu ra terā ʻaroraʻa rahi i niʻa iho i te raʻi. I tiʻavaruhia e Tātani e tāna mau merahi rāpae. ʻUa vai noa te manaʻonaʻoraʻa i roto i te mau merahi i toe atu. ʻUa tano ānei terā faʻaotiraʻa? ʻIa moʻehia te ʻohipa a Tātani. ʻIa faʻahiti na ʻōna hōʻē parau, mai te mea ra ē, e parau mau terā e parauhia ra. Mea piri roa tāna mau parau, haʻavare, e te parau a te Atua. ʻUa tano ānei tāna mau parau, tāna ʻohipa i faʻaoti, nō Tātani mā. E ʻia hiʻo-anaʻe-hia i roto teie parau, tā te mau merahi e faʻaʻao mai e hiʻo, tē ʻitehia ra te huru o te Atua i ʻōna nei. Te fifi atoʻa ia terā e ʻitehia ra, i roto terā parau e mana rahi te ʻohipa e tupu ra nāna ia, nāna i faʻatupu pauroa. E tē ʻitehia ra i ʻōna nei i roto teie parau, ʻo te Atua iho. Te faʻarururaʻa i terā mau feruriraʻa. ʻUa tano ānei ʻōna, ʻaita ānei, nō te aha ʻoia i rave i terā faʻaotiraʻa. Tei ʻō teie parau ē ʻaita tātou i ʻite e aha te maoro o te reira mau feruriraʻa. I roto i te mau heheuraʻa e matara mai te parau tae roa atu i te taime ʻo Ietu i pātitihia i niʻa i te tātauro. I māramarama mai ai te mau merahi, e aha mau nā te mau pāpaʻi i pāpaʻihia ra. Tē taʻa ra te fifi i vai mai i roto i terā mau feruriraʻa, ʻo te Atua iho tei faʻaruru i taua fifi ra. ʻUa haruru teie mea i niʻa iho iāna atoʻa, e ʻoia atoʻa i tāna ia i hoʻo, tāna ia tamaiti iho. Tē ʻitehia ra i roto i terā mau feruriraʻa, te mau mana hope rahi tō te Atua e nāna, e te mau ʻōpuaraʻa atoʻa nāna e tē ʻitehia ra. Tē hape atoʻa ra terā feruriraʻa. Te hinaʻaro rahi o te Atua, hinaʻaro ʻōna nō te maitaʻi o te taʻata. E tē ʻitehia ra i roto i te mau rāveʻa atoʻa tāna ʻimi mai. ʻO ʻōna iho tei ʻimi, ʻo ʻōna iho tei faʻaruru taua fifi ra, nō te aha, nō ʻoe te taʻata, e ʻia ora mai ʻoe. E teie ïa te taʻata i teie mahana e uiui noa ra ē, nō te aha te parau pēpē i pohe, nō te aha, nō te aha, nō te aha, ʻaita. Te ʻino, nō ʻō mai hoʻi ʻōna i te ʻino ra. Te maitaʻi, nā te Atua te reira i faʻatupu i tōna ia hinaʻaro rahi i te taʻata nei. Terā ia te tahi pāhonoraʻa nāʻu iā ʻoe te ʻorometua Manate. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi ʻorometua Titie, ʻua here mā, tē noa atu tātou pauroa tei faʻaroʻo mai nei teie mau haʻapāpūraʻa, mai roto mai tō tātou mau tāvini, tē ʻite pāpū ra tātou ē, e manaʻo poto tō tātou, e haereʻa poto tō tātou, ʻua tiʻa ra i te Atua i te rave te taʻatoʻaraʻa o teie mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tōna tāpono. Nāna i ʻamo mau mea atoʻa, i faʻatupu ai terā parau ē, e Atua mana hope, e Atua tāʻotiʻa ʻore hia i roto i te mana atoʻa o tei ravehia e ana. Nō reira, māuruuru maitaʻi, hinaʻaro nei au e taiʻo atu i te tahi ʻīrava nō tātou i roto i te puta a Itaia, i te pene 55, e te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa, e ʻere hoʻi tōʻu ra mau manaʻo i tō ʻoutou ra manaʻo, e ʻere hoʻi tō ʻoutou ra haereʻa i tōʻu ra haereʻa, tē nā reira mai ra Iehova. E ʻīrava i niʻa noa, ʻīrava 6 e te 7, tē nā ʻō ra, e ʻimi ʻoutou iā Iehova, ʻoi ʻite ai ʻoia, e tiʻaoro ʻoutou iāna, ʻoi fātata mai ʻoia. E faʻaruʻe te paieti ʻore i tōna haereʻa, e te taʻata parautiʻa ʻore i tōna manaʻo, ʻa hoʻi ai ʻoia iā Iehova, e nāna ʻoia e aroha mai, e hoʻi i tō ʻoutou Atua, tē rahi ra hoʻi iāna te faʻaʻore i te hara. Mai tā te ʻorometua Titie e faʻahiti ra, tē arataʻi ra te Atua iā tātou i te vāhi maitaʻi, te ʻōpuaraʻa maitaʻi nō tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Titie. ʻOrometua Noho, nō tātou paʻi i te mau hui faʻaroʻo, te mau teretetiāno atoʻa e vai nei i roto i teie nei ao, e rave noa vau i te tahi tuhaʻa nō tātou iho ā rā, te taʻata Tahiti, i Tahiti nei, tae noa atu i te mau motu. E aha paʻi tō tātou manaʻo, ʻaore rā tō ʻoe manaʻo, i roto paʻi i terā parau ē tō tātou Atua mana hope. E aha paʻi te auraʻa mau o teie parau, te Atua mana hope. Nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai i te tahi parau, e nehenehe ānei tātou e parau ai ē, mai te peu fāriʻi tātou i te Atua ei faʻatere nō tō tātou oraraʻa. E aha paʻi te huru ʻia fāriʻi tātou i te reira manaʻo? Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Manate. Nō te pāhonoraʻa atu i te reira uiraʻa tā ʻoe, i au i terā hiʻoraʻa e parauhia ra e Atua mana hope, e Atua pūai. Te fāito i ō te oraraʻa, ʻaore rā te fāito terā ʻatiraʻa tō ʻoe i roto i teie Atua. Nō te mea, mai te faʻahiti iho ra i te mau manaʻo e rau aʻenei ra. ʻUa rau te mau feruriraʻa, ʻua rau te mau hāmaniraʻa parau, nō niʻa iho i teie Atua. Teie rā, nō tātou i ʻō nei i Tahiti nei, tē anihia mai nei ia tātou, ʻia ʻite tā ʻoe uiraʻa ē, mea nāhea, e aha te auraʻa o teie parau ē, e Atua mana, e Atua mana hope. Teie nei, tei roto atu ra ia te fāito o tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, i roto i te mea tā tātou e hiʻo ra, i te mau ʻohipa tā tātou e rave nei, nō te faʻaʻiteraʻa ia ē, teie Atua, e Atua mana teie. Te huru rā ia o tō ʻoe ʻatiraʻa i roto iāna. Nā terā ʻatiraʻa tō ʻoe i roto iāna, mai tā Ietu i faʻahiti nei hōʻē taime i roto i te Ioane pene 15, e ʻati mai ʻoutou iāʻu, e ʻati atu ai ʻoutou, e ʻia vai maitaʻi ā tāʻu parau i roto ia ʻoutou, ʻoia ia te hōroʻa i te hotu rahi. Teie nei, mai te peu ʻaita terā ʻatiraʻa fātata i roto i te Atua, ʻaita terā oraraʻa tāmau i roto i te Atua, mea pāpū maitaʻi ia ē, ʻeita teie huru hiʻoraʻa, ʻeita teie huru taʻiraʻa parau e nehenehe e mahiti mai mai roto mai ia tātou i te parauraʻa ē, e Atua mana teie. ʻIa taiʻo anaʻe tāua i roto i te Taramo 19, i te ʻīrava 1, tē parau ra te Pīpīria ē, tē parauhia nei te mau raʻi te hanahana o te Atua. Te nātura i tōna pae, te ʻinuvera i tōna pae, ʻua haʻapāpū rātou i te hanahana e te pūai e vai ra i roto i teie Atua. Teie nei rā, nō tātou nei rā, te taʻata nei, tātou e pārahi ra i ʻō nei i Tahiti nei, i roto i te mau motu, mea nāhea tā tātou huru hiʻoraʻa e nehenehe ai te Atua e riro ei Atua pūai, Atua mana, mea nā roto hoʻi ia i tō tātou oraraʻa. Nā tātou ia e faʻaʻite, i mua i teie ʻinuvera, i mua i tō tātou mau taʻata tupu, i mua i te mau taʻata tā tātou e fārerei nei ē, teie Atua, e Atua mana teie, e ʻitehia ia te reira i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. E nā te reira e tauturu ia tātou, nō te mea, tē vai ra hōʻē vāhi, ʻia taiʻo tātou i roto i te puta ʻApotarupo i te pene 3, i te ʻīrava 20. Tē parau ra paʻi te Pīpīria ē, e parau teie, i faʻataehia teie piʻiraʻa, teie rata i te ʻĒtārētia o Raotitea. E te pae hopeʻa, tē nā ʻō ra te ʻīrava 20 ē, ʻo Ietu terā e parau ra, inaha, tē tiʻa nei au i te ʻūputa, e tē pātōtō nei. Te taʻata e faʻaroʻo mai tōʻu reo ra, e ʻiriti ʻoia i te ʻūputa, e tomo atu ai ʻōna. Teie nei, nehenehe hoʻi ʻoia e ʻiriti, nehenehe hoʻi ʻoia e tomo noa mai, terā rā, ʻua faʻatoro ʻoia i te parau nō te oraraʻa o te taʻata, e tōna oraraʻa Atua. Terā rā, ʻua faʻaoti te Atua i te hōʻē taime, e haere roa mai i roto i tō tātou ao, ʻia nehenehe te taʻata ʻia māramarama, tei hea rā huru ʻēʻa tā te taʻata e au ʻia rave, nō tōna oraraʻa, e tae ai ʻoia i te vāhi tā Ietu e parau ra, ʻaore roa e taʻata e tae i te Metua ra, maoti rā, mea nā roto anaʻe ia ia Ietu. Mai te faʻahiti ʻahora ia tātou e rave nei rā, e teie Atua mana, tei roto anaʻe ia i te fāito o tō tātou ʻatiraʻa, e te hotu o te reira, mea nā roto mai ia i te fāito oraraʻa tā tātou e ora nei. E ʻa toru, e ʻite atoʻa tātou ē, nehenehe teie Atua tā tātou e tiʻaturi nei i te faʻateiteihia, nā roto i tō tātou oraraʻa, nehenehe atoʻa rā teie Atua i te faʻaʻinohia, nā roto i tō tātou oraraʻa, riro atu ra teie pūai, teie mana hope, e pūai ʻore, ʻia au i te māʻitiraʻa, e ʻia au i te fāito o te oraraʻa tā tātou e ora nei i roto i teie nei ao. Māuruuru. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi e ʻorometua Noho, e tē haʻapāpū nei ʻoe ia tātou i teie poʻipoʻi ē, te mana hope o te Atua, ʻaita te Atua i faʻahepo noa aʻe i terā, ʻaore rā, ʻaita ʻōna i faʻatītī ia tātou, ʻaita ʻōna i faʻahepo ia tātou, ʻaita ʻōna i parau ia tātou ē, ʻo ʻoutou anaʻe tā ʻoutou i faʻaroʻo, ʻua hōroʻa rā te Atua te tahi māʻitiraʻa i roto ia tātou, te tahi tiʻamāraʻa i roto ia tātou, ʻia māʻiti tātou iāna. Māuruuru maitaʻi nō teie mau haʻapāpūraʻa. ʻOrometua Tike, haere atu ā tātou i mua i roto i tā tātou nei tuatāpaparaʻa, ē? Tē nā ʻō ra paʻi te upoʻo parau o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, Pantokrator. E parau paʻi tātou ē, e taʻo teie, e taʻo Hereni teie. Te uiraʻa ia nō tātou i teie nei poʻipoʻi, i roto i teie mau hora e toe ra nō tātou, e aha, ʻaore rā, ʻo vai tā teie taʻo Hereni Pantokrator e faʻahiti ra? E te tahi uiraʻa tāʻu e hinaʻaro e ui atu ia ʻoe, e aha te huru taʻa ʻē mau e vai ra i roto i teie nei taʻo? Māuruuru maitaʻi i tēnā uiraʻa tā ʻoe, Pantokrator. E taʻo Hereni teie. I roto terā ārea pāpaʻiraʻa Marati, e ʻo Mataio 400 matahiti tei tupu na, i roto terā 400 matahiti. I roto terā ārea, tē vai ra hōʻē, ʻua ʻite tātou te ʻamu nō te ʻemepera Alexandre le Grand, i tōna poheraʻa teie maha e tenetere tōna, ʻua tufa rātou teie mau tuhaʻa fenua tā Alexandre le Grand i haru mai. Teie rā hōʻē ʻo Ptolemy, ʻua pau mai ʻōna i raro mai i ʻAifiti. Nāna i haru, ʻōna tei tīʻaʻau mai teie tuhaʻa fenua ia ʻAifiti. E teie taʻata nei ia Ptolemy, hōʻē taʻata teie mea au roa nāna te parau nō te pāpaʻi, nō te reo. E ʻua faʻaroʻo ʻōna te parau nō teie puta ture a te ʻĀti Iuta e taiʻo nei. I roto i teie faʻanahoraʻa, māʻiti mai nei ʻōna, e māʻiti mai ʻōna, ʻōna, e hitu taʻata i roto i te ʻōpū hōʻē o teie nūnaʻa ʻĀti Iuta nei, 12 ia mea ʻōpū. ʻUa māʻiti mai ʻōna e hitu taʻata, i roto i te ʻōpū hōʻē, e ʻia nehenehe rātou ʻia huri te parau o te Faufaʻa Tahito i roto i te reo Hereni nō tō rātou ra tau. I roto i teie huriraʻa parau tā rātou, teie 12 ʻōpū, oti rā tā rātou huriraʻa, ʻua ʻāfaʻi paurohia mai tā rātou parau i te hōʻē vāhi, e hōʻē pupu ā, hōʻē pupu iti ā tō roto, ʻo tei ʻiriti mai tā vai te tātararaʻa maitaʻi roa nō terā tuhaʻa, e nō terā tuhaʻa, e oti noa atu taua pāpaʻi o te Faufaʻa Tahito. E i roto ia rātou i teie pāpaʻi ra rātou i teie parau, teie te iʻoa tā rātou i ʻite i te tau ia o teie reo Hereni tō rātou, teie parau ʻāti Iuta, teie taʻo tā ʻoe e taiʻo ra, Pantokrator. Ia rātou i ʻite mai teie taʻo nei, nō roto hoʻi i te Faufaʻa Tahito i roto i tā rātou mau heheuraʻa, tā rātou mau tātararaʻa. Pantokrator tōna auraʻa, te mana hope. Tei iāna ra, tei iāna te mau mea atoʻa. Tei iāna ra te faʻaotiraʻa. Tei iāna ra te ʻōpuaraʻa. Tei iāna ra te ʻōmuaraʻa te mau mea. Terā te taʻo tā rātou i matara mai nō tō rātou tau roto i te reo Hereni. Teie taʻo Hereni tā rātou rave mai, nō roto hoʻi ia mai tā tātou i parau mai, te tahi mau taʻo ia nō roto te Faufaʻa Tahito, nō roto te reo Hepera, e matara mai terā parau ē, Yahweh Tsevaot. E aha teie Yahweh Tsevaot, ʻo te Fatu ia o te hōʻē nuʻu. Hōʻē Fatu o te nuʻu, hōʻē Atua o te nuʻu. I roto teie parau tā rātou e parau ra, e Atua nō te nuʻu, tē ʻitehia ra ē, te mau nūnaʻa atoʻa e haere mai e ʻaro iāna, nā te Atua iho e ʻaro. E ʻua ʻitehia te reira i roto te ʻāʻamu o tō rātou ra parau tupuna. ʻIa haere anaʻe mai te mau ʻenemi atoʻa, ʻua faʻaʻatihia rātou te mau ʻenemi atoʻa nō te haere mai e ʻaro teie nūnaʻa tā te Atua i faʻaherehere noa na. ʻO te Atua iho tē tiʻa mai. Te taʻo ia tā rātou i matararaʻa mai ē, teie parau ē, Pantokrator. Te Atua teie, hōʻē mea pūai ʻoia nō te ʻaroraʻa e nō te pāruru atoʻa ra. E ʻere nō te ʻaro noa ra, nō te pāruru atoʻa ra i tōna iho nūnaʻa. Teie taʻo nō roto atoʻa mai ʻōna teie taʻo tahito ra i roto i te Hepera terā parau ē Shaddai, te mana hope. Te mana hope, hōʻē ia, tei niʻa ʻōna i te mau mea atoʻa. Mai te mea ra ē, ʻo ʻōna tē faʻanaho nei te mau ʻohipa atoʻa o teie nei ao. I roto i tā rātou parauraʻa, i roto i te Faufaʻa Tahito, i tā rātou hiʻoraʻa i teie parau ē, Pantokrator, hōʻē Atua parau mau teie. Terā tā rātou, terā tātararaʻa nō te Faufaʻa Tahito. I roto i te Faufaʻa ʻĀpī, tē vai ra atoʻa teie parau Pantokrator. I roto tā rātou tātararaʻa Pantokrator, e haere ʻōna i niʻa iho ʻoia nei te Atua Metua. Te Atua Metua, hōʻē teie ʻo tei ʻohipa nei, ʻo tei ʻāfaʻi mai nei pauroa i roto te ʻāfororaʻa o te mau mea atoʻa, te auraʻa ra, te ʻāfororaʻa, ʻia au i tōna ra mau hinaʻaro. Tā rātou ia hiʻoraʻa i teie Atua Pantokrator. E taiʻo atu ʻo te tahi ʻīrava. Mea rahi te ʻīrava i pāpaʻihia, e hoʻi mai, e tāʻu ra hinaʻaro taiʻo, e toru ʻīrava i roto i te Faufaʻa Tahito, ʻApotarupo iho ā rā. ʻApotarupo te pene 1 ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, tē nā ʻō mai ra te Fatu ra, ʻo vau te ʻArefa e te ʻOmeta, te matamehaʻi e te faʻahopeʻa, te vai nei e te vai na, ʻo te vai e a muri noa atu, ʻo te mana hope. Tā rātou teie te hiʻoraʻa i te Faufaʻa ʻĀpī, Pantokrator, hōʻē Atua tei iāna ra te haʻamataraʻa e te faʻahopeʻaraʻa te mau mea atoʻa. Pantokrator, ʻApotarupo te pene 4 ʻīrava 8. E ʻo aʻu ana mea ora e maha ra, taiʻo noa anaʻe ia rātou pererau e ʻati noa aʻe, e ʻua ʻī rātou i te mata i roto, te mata i roto, e ʻaore rātou i feʻaʻa i te ruʻi e te ao, e te nā ʻōraʻa ē, e moʻa, e moʻa, e moʻa tō te Fatu ra ʻo te Atua mana hope ra, ʻo te vai na, e te vai nei, e ʻo taetae mai. Tē faʻahitihia ra ia teie parau Pantokrator, hōʻē ia ʻo te vai na, e hoʻi mai ia ʻoia. Pene 11, ʻApotarupo te pene 11, te hopeʻa i te ʻīrava taʻi māʻiti mai nā tātou, ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, nā ʻō atu ra, e haʻamaitaʻi mātou ia ʻoe e te Fatu, e te Atua mana hope, ʻo te vai nei, e te vai na, e te vai ia e a muri noa atu, nō te mea, ʻua faʻatupu ʻoe i i tō ʻoe mana rahi, e ʻua riro te hau iā ʻoe. Terā ia te parau nō teie Atua Pantokrator, tā rātou hiʻoraʻa i tā rātou pāpaʻiraʻa, i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, te parauraʻa ia nō teie hōʻē Atua mana hope, nāna i ʻōmua mai te mau mea atoʻa, e nāna te faʻahopeʻaraʻa, ʻo faʻahoʻi ʻōna te mau mea atoʻa i te ʻāfororaʻa i au tōna ra hinaʻaro. ʻAita te reira e parau ra, ʻaita te reira e parau ra niʻa iho te faʻaotiraʻa a te taʻata. Tōna hinaʻaro, ʻia ora pāʻatoʻa. Te mana i hōroʻahia e Ietu mai tāna parau, te mana o te fenua pūpū mai roto i tōʻu rima. E ʻere te mana, e ʻere te mana e tū maori ra, te mana faʻaora. Te reira tōna mana rahi, te parau nō te faʻaoraraʻa i te taʻata. E te mau mea atoʻa tāna hinaʻaro, ʻia hoʻi pauroa mai te mau ʻohipa atoʻa i roto i tōna ʻāfororaʻa mai. ʻIa parau na ʻōna e nūnaʻa moʻa, nūnaʻa māʻitihia ʻoe. Nūnaʻa moʻa, nūnaʻa māʻitihia ʻoe. E ʻere te auraʻa teie mahana e mea moʻa ʻoe. ʻEita, tō ʻoe rā fānaʻo nō te mea ʻua māʻitihia ʻoe. ʻIa parau na hia nūnaʻa moʻa, haʻamanaʻo na vau te parau nō Mōte, niʻa iho teie nei mouʻa i te raʻo nā te ura ra teie nei rāʻau nei. Haere ra atu tē nā ʻō mai nei taua reo ra. Tātara i tō tāmaʻi, ʻiriti tō tāmaʻi i tō ʻāvae, vāhi moʻa hoʻi teie. ʻUa ʻite tāua, ʻua tāʻahi mai te ʻāvae o Tātani i raro nei, e te haʻapāpū ra ʻōna i roto i te puta a Iopa, ʻua ʻati te ao iāna ke terehia e ana, te auraʻa ra e ʻere mea moʻa te ao. Parau na hia mea moʻa nō te mea ʻo te Atua i moʻa ai. ʻOia ia te parau na ʻōna e nūnaʻa moʻa, nūnaʻa māʻitihia, nō te mea nō te Atua ʻoe i moʻa ai, e te ʻōpuaraʻa rahi terā a te Atua e hinaʻaro ʻia faʻatupu, ʻia moʻa pauroa pāʻatoʻa. Te parau ra nō te faʻaotiraʻa a te taʻata tātaʻitahi, nā te taʻata te reira e faʻaoti. E aha te mana rahi o te Atua? Tei niʻa iho nō te ʻohoʻa ia teie tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie poʻipoʻi nei, te parauraʻa ia nō te faʻaotiraʻa a te hōʻē taʻata. Te faʻaotiraʻa a te hōʻē taʻata. ʻIa taiʻo anaʻe mai tāua, ʻia taiʻo anaʻe mai tāua i roto i te puta ʻOhipa, te ʻOhipa ʻōmua roa anaʻe mai, tē nā ʻō ra ʻōna e ʻeiaha e faʻaruʻe ia Ierutarema, e tono mai ʻōna te hōʻē mana. Te parau nō te Vārua Maitaʻi. E ʻia hiʻo anaʻe tāua teie taʻo mana, e matara mai terā taʻo e dunamis, dunamai, nō roto mai teie parau dynamite. E ʻite ra ia e tupu ra terā taime haere mai te Vārua Maitaʻi, tau taʻata, tau tini taʻata ʻo tei pāpetitohia, ʻo tei fāriu mai te Atua. Nō te aha, tē vai ra terā mana rahi tō te Atua, nō te faʻatupuraʻa i te tauiraʻa i roto i te taʻata. E au rā te taʻata ʻia rave i tāna faʻaotiraʻa nā mua roa. Te māʻitiraʻa i te Atua ʻaore e ʻita. Te Atua e ʻita ʻōna e faʻatupu hōʻē temeio i roto iāna mai te peu ʻōna iho i te ʻōna e hinaʻaro. I taiʻo mai nei ʻo te ʻorometua Noho ʻānau aʻe nei, terā ʻīrava e te pae ʻūputa e te pātōtō nei ʻoia. Te huru terā o teie Atua. Nō te parau mana hope, mana hoʻi tōna nō te tauiraʻa i te taʻata. E ʻita rā ʻōna e faʻahepo noa i te hōʻē, ʻia riro mai hōʻē pupu nōna. Hōʻē taʻata i tōna hinaʻaro, ʻaita hoʻi ia ʻōna hinaʻaro. Tā te Atua ra hinaʻaro, hinaʻaro ʻōna e faʻatupu taua tauiraʻa ra. Te taʻata atoʻa ra te faʻaotiraʻa i tāna faʻaotiraʻa. Terā ia te tahi parau nāʻu, te ʻorometua Manate. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Didier, ʻo here mā, tae noa atu tātou pāʻatoʻa tei ʻāmui mai i roto i teie nei faʻanahoraʻa nā tātou. ʻUa poto te taime, e te hōʻē minuti toe ra, e nō reira, eʻita tātou e uiui faʻahou tō tātou mau tāvini, terā rā, te mea tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i roto i teie nei manaʻo Pantokrator, ʻoia mau, terā ia manaʻo ē, e mana tō te Atua, eʻita rā ʻōna e faʻahepo, eʻita ʻōna e haʻuti noa atu terā mana, nā roto ia i te haʻatītīraʻa ia ia tātou te taʻata nei. ʻUa ʻite rā tātou ē tōna mana hope, e mana hope i roto i te maitaʻi, e mana hope i roto i te tāʻotiʻa ʻore ra i tōna maitaʻi, e tōna hāmani maitaʻi ra ia tātou. E nō reira, māuruuru maitaʻi te mau ʻorometua, nō te mau manaʻo atoʻa i hōroʻahia mai i roto i te tātararaʻa ia i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻUa here mā, nō te mea ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie mahana, e ʻia tīaʻi mai te Atua ia ʻoutou, tae noa atu i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, tā ʻoutou mau fētiʻi tamariʻi, e tō ʻoutou mau hoa atoʻa. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, e ʻia parahi mai ia te mana o te Vārua Maitaʻi i rotopū ia tātou. ʻIa niu i tō tātou ʻorometua ʻia noho, nāna e faʻaoti mai tō tātou pure. Pure tātou i te Atua. Māuruuru e tō mātou Metua, nō teie fānaʻo tā ʻoe i vaiiho ia mātou, nō te tuatāpapa i tā ʻoe parau, nā roto i te arataʻiraʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Tō ʻoe faʻahaʻamanaʻoraʻa ia mātou i te poʻipoʻi ē, e Atua maitaʻi ʻoe, e Atua tē mataara ra ia mātou. ʻAita rā te reira mataararaʻa i tūraʻi ia ʻoe ʻia haru i tō mātou tiʻamāraʻa. ʻUa vaiiho rā ʻoe ʻia nehenehe mātou ʻia māʻiti. E tauturu rā ʻoe ia mātou i roto i tō ʻoe pūai, ʻia nehenehe mātou ʻia māʻiti i te māʻitiraʻa tano. E maitaʻi ai mātou, e ora ai mātou i roto i te hōʻē ao maitaʻi atu ā. Māuruuru, haʻamaitaʻi mai mātou i te haʻapaʻoraʻa i te mau parau, i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene.